Ассаламу Ӏалайкум! ХӀун ду, ТӀаьхьар КӀотарахь, хӀун ду, муха Ӏаш ду шу? Ӏаш да тӀелоций аша тохар санна? Могуш ду, Ӏаш дуй вай? Хьан гӀуллакх деш вара, варий? МашаллахӀ, хаза дер ду тӀе. Дика ву, дика ву. Дала мукъ лахь, вай пеш йоккхур ю, вай беш йоккхур ю. Велс. Хьагайтал хьайн пеш. Мичахь ю хӀара? Де делкъин дела, катваха хӀинца ялгӀо ду я? ЯлгӀо хьада дезаш ду, шорта дечкъахь юьхь деана вай, дукха чӀогӀа Ӏалам, Ӏаьндаш дакъайн долу цхьа нисделла юьхь. Вайн цхьа боккха хох бац, и хох тоьхна даккха аьлла дуй? И ду-кх вай, Дала мукъ лахь. ГӀо вайша доттагӀа, ирса лар лаца, вай юьртахь бен вайша токхе хилла вац-кха. Макана бешара моза Ӏеш эго, я гаги бешара мерза кхор бего, я дога ваьхначу хи долччу гу тӀе, я гу тӀехь гӀатта долччехь лата я вай цӀе. ГӀо вайша доттагӀа, къоналле кхерча, белхешка мангала я дечиг кечда, коьжалге кӀажа беша я шера кхашта, гӀо вайша доттагӀа, къоналле кхарста. Биъ некъ дӀасакъаьстачу шоьнарчу дукъахь адамаш гур дац те хӀинца а дуккха? Конжа а хир вац те воьда некъ хатта, я хилларш дагардеш цхьа жимма латта? Юьртарчу пхьоьханахь гур бац те нах а, Товсолта, Шех-Мухьаммад, Колла, Лом-Ӏела, Киргизбай, Аьрзу а, Ӏимран, Асвад а, Сайд-Ахьмад, Шайхи а, Манна, Икрам а. ГӀо вайша доттагӀа хьалхарчу басах, юха а цкъа лар а луш ниссачу восса. Боьхачу Ӏомачохь бу бохуш хилла, саьрмик гург ца хиларх кхоччуш дог дилла. ХӀара юьхь бен яц шуна, это только начало. Конец, следовательно, будет потом. ЛагагӀуш хилла. Ларе, ларме хьо, вежарий. Ларе ладогӀалаш. Следовательно, вот это и есть красота. Хан яккха ойла еш яханчу хена, шен бешахь гӀуллакх деш гур вац те дорза, я танда, ирзо тӀехь хьаькхна йол хоржуш. ГӀо вайша Ӏимране жоммагӀа ир дайта, я пхьалагӀахь Ӏумаре салазаш яйта, суьйренца пхьоьхана адам гуллучче, гой хьажа самукъане къежна Ӏаш паччахь. Вай хилла хьехархой цӀераш а яха, Ӏалавди, Ӏабдрахьма, Тевли, Мусхьаб а, Ӏаьнди, Турко, Калан, Атби, Асвад а. Цхьаберш дӀабахана ца хилча санна, болуш берш къанлуш шен-шен. Дийца а вер вац, дууш бен гӀо дац, хӀара хӀун ду? Вай санна заманца тишлуш. Дууш гӀо ду. Балхара цӀа вогӀуш Марван вац хӀинца. Хьусай вац балха тӀехь кехаташ хийца. Хьаша-да лаьттина НургӀера кертахь, Зулпа Азхазац шелбелла кхерч а. Эми а, Ӏели а, ХӀаби, Мажада, Мусайт а, Солта а, Незира Мада, Айтула, Эхират, Белижа, Майсарт, Хази а, Хазман а, Ӏалимат, Ӏабдат. Мел бу уьш сан эсехь даима бехаш, ойланийн кочар ду йист йоцуш деха. ДоттагӀа, го таса вайшимма юьртахь. Бацара, вагахь безам, ялгӀо эца ваххерчух дӀатохайчу гӀоло. Ма дӀасакхиссина гӀоло, кхара вай рицкъарш, а? Ма доккхун ду де. ШолгӀа. Машкъахь дара вай, Ӏуьйрен делкъал тӀехь, ӀиндагӀ дара вай. Дер дира дуй, хьажал гой. Ахмад дер ду вай. Гой. Юьхь Ӏаьндер долуш, хьокхум Ӏаьндер бу. Ма дӀа Ӏийна хӀара гӀуллакх тӀехь цхьаьна. Салазаш хахка, я Ӏам тӀе, Ӏай бежнаш хи мало лахка. Румист гур яц те шайн кетӀа яьлла, некъаца богӀарш чу кхайкха аьлла, чай, кхача хӀоттийна церан дог эца, даима санна комаьршалла йоькъуш. Со даим хьистина ден-нана баша, Соьга мохь биттина лахара ваша. 2-3 олуш ма лар чай, хӀун долар хӀинца хин къойн хин. Чай меш дика бохбало. Уьш боцуш дахаран чам мерза бац вай. Ойланаш хьере ю, жималла лоьхуш, юх-юха цара со вай юьрта воьху. Ӏабдрахьмий, Изапий хьал де а хаьа, я Ӏарбий кетӀарчу гӀанта тӀе хаьа. ВогӀучу Махьмудна хьала а гӀатта, Хелиле Нур-Солте маршалла хатта, машенаш таячу Мовладдий кетӀахь, хиъна Ӏаш шехӀид а гуш санна хета. ДӀахьаьжча сурт хӀуьтту НунгӀера цӀеной, Бухадди охьавахана дагадогӀу денош, Хасал а, Сайда а, СайдгӀера мама, Жемилт а дагайогӀу, дагайогӀу хама. Увайс а, Ӏилма а, дуккъера Ширван, леистий кампеташ марзъелла жима хан, доттагӀа хилларш леха ду шортта, гӀо вайша вай юьрта тийналле хӀотта. Хьахаве вай жимма Зелимха, Канда, Саламу, Хампаша, ЯрагӀий Тукха, Амхьад а, Бахьа а, Юнусо Ӏийса, хан-зама уьш боцуш дӀаяьлла дуккха. Хьамзат а, Асхьаб а, Молла-Хьаьжа, Руслан, Мохьмад а, Чечен а, Майрбек а, Чита, масаний цӀераш тахана ас йоху, хилларш, лелларш карла а дохуш. Сацийта, Малика, ЧачгӀера Зулай, Куцу а, Шара а, Ару а, Барет, Рехьимат, Усамат, Зарема, Ӏайна, масане адамийн дахар дӀадайна. Ма мерза хилар хӀуш ХедагӀера, бада а хилар сагатлуш Ӏаш, цхьа мерза жима Ӏеша дара ЧопагӀера, ма хаза хилар уьш дууш Ӏаш. Муьлхха а говзалла хуьлура Зайндин, телевизор, цӀа пеш а хийла цо тойи, самукъане дика стаг вара Селим-Солта, комаьрша вара цуьнан ваша Ӏелим-Солта. Эххай, ма дукха ду кхидӀа а дийца, заманан хиламаш йиш яц кхин хийца. Вай ялташ лелийна колхоз аре, даьллачу асаро юкъйина къари. Ткъа хӀинца даккъашца шийла мохь хьийза, вай юьртан гонаха чӀагӀлаш цӀийза. ВачӀалан ирзо уже порядок. Порядок, да. Нежний дукъ тишделла, хӀума юкъаяьлла. Шадерг бакъ ду. ГӀо вайша доттагӀа де-буьйса даккха, машалла, ваьшшинна хууш дерг карла а даккха.